La presse, notamment certains journalistes, c'est un appel que je lance, sinon il faut faire preuve de professionnalisme, puisque nwala daɣen ssmana-agi aṭas isallen i d-itteffɣen, ur llin ara d leḥwayeǧ ur nelli ara, on annonce des joueurs, on annonce les départs, ukelli. Iḍelli nwala, ur d-nbedder ara, ur nxeddem ara la publicité i les journaux. Nwala deg yiwen n ujernan, nnan-d belli Ɛebdeslam atan idémissionné, atan akka, deg wayeḍ ujernan, nnan-d ssmana-agi belli la direction du club tehder akked Ben Khalifa, tpropose-as 60 millions. D ayen ur d-nelli ara akk annect-agi, nekkini ṭalabeɣ belli les supporters n la JSK ur ttabaɛen ara, puisque nesɛa tura les moyens, nesɛa Radio JSK, nesɛa la page Facebook-nneɣ, nesɛa la chaîne YouTube-nneɣ, donc ilaq ad ttabaɛen. Nekkni neggul belli ḥaca ad nexdem di la transparence, kra n wayen ara yeḍrun di le club-agi, ilaq les supporters ad ẓren, la JSK c'est pas n'importe quel club, la JSK c'est un grand club, la JSK a ses supporters, elle fonctionne aussi avec ses supporters, donc on doit les mettre au courant à chaque fois. Ur ilaq ara ad sellen, ur ilaq ara aṭas n lekdeb i yellan, aṭas, mačči d yiwet ad tt-id-neḥku. Ad neḍleb i les supporters-nneɣ ttabaɛen sur la page Facebook neɣ sur la chaîne YouTube la JSK, ad ẓren ayen yellan, ayen iḍerrun, ayen yellan d ṣṣeḥ, ayen iḍerrun deg uxxam n la JSK, deg uxxam-nsen, la JSK.